내리실 문은 왼쪽입니다. DTC 아카데미로 가실 분은 이번역에서 내리시기 바랍니다. 내리실 때에는 두고 내리는 물건이 없는지 다시 한번 살펴보시기 바랍니다. 계속해서 양산 방면으로 가실 분은 이번역 승강장에서 잠시 기다리셨다가 양산행 열차를 이용해 주시기 바랍니다. 오늘도 도시철도를 이용해 주셔서 대단히 고맙습니다. 안녕히 가십시오. This stop is Hoppo. Hoppo, the last station. The doors are on your left. You can transfer to line number 2, bound for Yangsan. Please make sure you have all your belongings with you when you leave the train. Thank you.